Pentecost Sunday, Kha Siangtho hong kibuaksuk ni nipi hi in ah, tua ni in ah Topa hoihna le Topa min phat khawm thei ding, amah bia khawm thei ding man ah Topa min phat hi hang. Halleluiah. Amen. Amen. Topa phatna la sa khawm ziahziah ni. Na hoih hi Topa. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le ten ding nong guan hi. Ka sabuai tung an nong lui hi. Ka samna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk ding, kei in kua hi leltak ka hiam? Kumpi lian pen pan kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zawh lo tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cin zo kei, ka kammal teng zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong ngia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntung in a kei tung na hoih hi. Hauna tawh lei thei hi lo, dikdik huih siangtho nong pia hi. Guahtui nitangte zong nong pia hi. Haksatna ka thuak hun ciang, haksatna ka thuak hun ciang, na itna kiam hi tuan lo. Na itna kiam hi tuan lo. Na hoihna thuk zaw nong musak. Na hoihna thuk zaw nong musak. Topa hih zah kei nong phawk ding, kei in kua hi leltak ka hiam? Kumpi lian pen pan kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei, mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zawh lo tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cin zo kei, ka kammal teng zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong ngia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntung in a kei tung na hoih hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cin zo kei, ka kammal teng zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong ngia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntung in a kei tung na hoih hi. Hauna tawh lei thei hi lo, dikdik huih siangtho nong pia hi. khitui nitangte zong nong pia hi. Haksatna ka thuak hun ciang, haksatna ka thuak hun ciang, na itna kiam hi tuan lo. Na hoihna thuk zaw nong musak. Topa hih zah kei nong phawk ding, kei kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lian pen Pa kei nong itna. Mitmuh thupha hang, mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciangtan thei kei. Kam gen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cing zo kei. Ka kammalte zong cing zo kei. Ka tha tawh lungdamna sa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei hi. A tawntungin na kei tung na hoih hi. Khut beng ziahziah nei guai. Topa hoihna hong musak Topa min phat hang ei. Tuni in ah na kha tha bek tawh, Topa kha tha bek tawh i pawlpi, i mimal, i nuntakna mainawt zo ding hi hang. Amen. Ama kha tha muang a, a mainawt ngam ngiat upna tawh, Topa kha tha tawh a kalsuan ciat dingin ah Topa in i tan ciat a dingin ah thupha hong pia ta hen. Amen. Mualte kin ding beng ngak ing, upna tawh thu pia zo ing, kulpite kimkot pai zo ing, kulpi cip ding bek ngak ing. Sakolte a paisa in om, galvante kigingsa in om, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Khatvei lai. Mualte kin ding bek ngak ing, upna tawh thu pia zo ing, kulpite kimkot pai zo ing, kulpi cip ding bek ngak ing. Sakolte a paisa in om, galvante kigingsa in om, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. ka tung zo hi. Hi hi, ute naute, tuni-in ah Topa kha tha bek tawh mainawt dingte hi hang. Tuni-in ah Pentecost ni-in ah a beisa 2000 lai-in ah Topa in ah ama kha tha hong buakkhiat, ama kha hong buakkhiat. Tuni-in ah mimal khat ciat tungah, piangthak mimal khat ciat tungah hong tung. Tua kha tha tawh a kalsuan ngiat dingin ah Topa in tha hong guan ciat ngiat ta hen. Tuni-in ah Topa kha tha ngaihsun kawmin ah khatvei na kha tha bek tawh cinsa khawm lai ding hi hang. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi. Galkap tam hang hi lo, galvan hauh man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Halleluiah. Aw ka sep ka bawlna khempeuh ah nong up i khit zawh ciangin ah Topa, aw na mi na nipi siangthote Topa nong muaksak thei kik a, na biakinn siangtho sungah Topa nong zuansak thei kiknate hangin lungdam thu hong ko ngiat ung. Pa Pasian aw, nangmah in ah Topa ka pai lam le ka ciah lam hong kibangsak ngiat kenla, nangmah Kha Siangtho in ah Topa worship sungah Topa nong ompih khin mah bangin ah Topa aw, aw Topa siapa Topa nangmah in ah Topa aw hun zat dingte sungah Topa na ompih ngiat inla, kote in Topa, a ngaite in Topa aw ka pai lam le ka ciah lam hong kibangsak ngiat ken cin le kong kikonate aw a siangtho namtui hong sang ngiat in cin le ka hun ka vai khempeuh na khut sungah pen kong Pa Jesu Khrist ka min suang thu kong Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa in a sakhat khit sakhatte nuamtak hong gualzawhpih khit tak ciangin ah tuni in ah mate a biakbuk sung a tate mihing hizah bang kaikhawm ahih manin i biak Topa minthanna le pahtawinate tang tawntung ta hen. Tuni in ah mate siamen ding pen Pau Biak hi in ah amah vai tuamtuam tawh a man theih lohna hangin ah kei hong seh ahih ciangin ah tuni in ah kei ama tangin ah hong ding hing cih hong theisak nuam masa ing. Tua kipat ma in ah mate Lai Siangtho mun khat hong sim masa nuam ing. Sawltak a lian nihna maw? Pentecost ni hong tun ciangin Jesu a um mi khempeuh mun khat ah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tung vat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bangin mi khempeuh sukha kim hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. I simkhiat kammal Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah mate Pentecost ni ahih mah bangin ah mate Topa Jesu leitungah a vaite a man khit ciangin ah vantungah a kah ni 50 a cin ni Pentecost ni nuamtakah hunte hong zangsak thei Topa tung lungdam hang. Tuni in ah mate hun uk pen kei tua ciangin ah den ciangin ah banga sumpi hong khawmsak ding pen maw hong pai thei lo ahih ciangin ah bulletin suan en leuteh Pa Hang Khual le Pa Mung No in maw sumpi hong donsak leh ci in ah mate hong theisak nuam ing. Mi thak om tu laitakin ah mate mi thak om lo i hih manin ah ei mateng vive mi thak i hih manin ah maw taw a kikhawmsa teng khempeuh zong Topa in i lunggulhna bang ciatin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu in ah mate teci panna le lasakna ngai masa ding a, tua khit ciangin ah hun awng tawh maw tua kizom to ding cihna hong theisak nuam ing ei leh. Hong pai masasa khutbetna tawh muak pah ni ei leh. Hello. I dam kim hiam? Kei zong nung in ah thungetna hong pulak ka hih ciangin maw, appointment pai bel gamla veve in ah nai 2 sung appointment ka pai uh. Ka tanu pen Topa thupha tawh normal maw, normal hi in ah, normal hi in ah, a dam, a ko bel upna tawh nei ta hi in ah, a damsak thei siavuante, siavuan Pasian ahi teh ci in ah, dam zo ding ci in na tawh upna hi in ah, a gol, amau genna bel a bel themkhat a gol dai le a gol zawk le bel at ding ci maw. Tua gen hi in ah, ei kiang tawh na kilamdang kei in ah, zato bang na thupi zaw in ah am kei a, lei sung lut dan khong am kei in ah, kei dan hi in ah, Topa thupha tawh pawlpi mi khempeuh in hong thungetsakna uh maw taw, lungdam hong ko ing, nomau mah in ah thu hong ngetsak kei leu cin ko nai Nai 2 ciah le kuan, pailam nai 2, ciahlam nai 2 sitset hi in ah appointment paina bel gamla ka sak pawl hi in kei bangin ah. Tua in ah nangmau thungetsakna mah hi, a dam siang nading hi in ah, tua khit ciangin ah nong thungetsakna mah uh tawh Liansang zong sang pen kal khat in ni nih maw, ni nih na ngah, ni nih kah ta in ah min sang khak in amah sang a kipan ta hi in ah, ni nih hi in ah, ni nih khit ciangin ah ni nga, a ni a khan toto ding, khan toto ding, tua khit teh a nun bel ni guk, ni guk tak ka la ci ve na lai sai tam, ken bel tam sa peuhmah hi vengin ni guk dan. Hi in ah ni nga hi in ah, tua le tua Tawikim zong mai kum a sang pen ngah zo nai kei ung in ah, thunget hong cial lai ung maw, tua zong na phawk hong phawksak un la, amah pen ko bel sum nei lo lo in ah hiang a private sang bek a deih se maw. Hi in ah kumpi sang khawng deih se lo in ah private sang pen a mawkna hi ci ciat se lai e ko deih maw. Mawkna ding sang hoih mahmah ding ci hi in ah i deih. Ei pawlpi sung bel a tahau teng kibang mang lel ni ei. Lungdam mahmah ei, tua thungetna pawlpi mi ei khempeuh in a ta ko ta nei teng mahmah hong phawk tangtang un cih lungdam hong ko ing ei, pawlpi mi khempeuh tungah. Phawk kik va ding in ah, thunget cialna ci nei, tu laitak thu paizia i et ciangin ah mate lungkhamhuai in ah, ko a din mate green card vai mahmah zong mate tuni ciang dong bangmah kithuza nai lo hi in ah, hong manlang theih nang mate tu kum sung limlim in ah hong senpi theih nang mahmah, kua teng lian i hiam bel thei keng hia, Nu Cing le hia Kim Nu hin cin, a kua teng no thei zaw ni uh cin ah mate i pawlpi sung a om laite a din maw, thungetna hong vai, hong ngetpih leu cin ci hong cial hi ngei le guai. A pen pen mate, tawmkhat thunget cialna, thungetna maw, hong helpih leu ci ci, kong ko nuam ing. Mate, thungetna le lungdam kohna ci ni, tua bel. Nungkal a gen ding ka cihna a hiangin ah, senpi lo ahih manin ah mate. Topa in ah mate, nong thungetsaknate uh a ngah hong losak in ah, sawsawm dong mate, Iowa Zomi Innkuan in ah, Iowa, sorry, ZIUSA maw, khawmpi, Zomi kipawlna maw, tua pen scholarship hong ngahsak maw, Topa tungah lungdam ngiat ung maw. Tua ciangin ah, hih scholarship ngah theih nadingin ah vai hong hawmsak mate, interview a thu tampi, vai tuamtuam tampi om ahih manin ah maw, pawlpi lam pan ahi zong, tua ciang Zomi Innkuan makaite lam pan ahi zong tampi om in ah, hih lai panin ah mate, hih i pawlpi panin ah, i siapan maw, siapan zong tampi, bangci ta thu tampi hong huh manin zong maw, nakpi takin ah lungdam ngiat ung maw, siapa tungah zong, bangci dia thokhansa kisam ci mai ni maw. Tua ciang Zomi makai, Pa Mang tungah zong, bangci dia thokhansa ci mai ni maw. Vaipuak teng maw, dot ding tampi om ahih man tuate zong, bangci dia hong hihsak, hoih taka hong dotsak manin ah maw, amah tungah zong om theih loh hangin ah Pa Mang tungah zong lungdam, tua ciangin ah Pa Pau tungah zong maw, ya, San Num Lawmpa maw. Tua amah tungah zong ka lung uh dam maw, a vekpi tungah lungdam ngiat ung. Tua ciangin ah hih scholarship pen a tam ahih loh hangin ah ka lungdam phadiakna pen, bangci di, online pana, Facebook pana kikhak eh ciangin ah pilna tungtuang nei deuhte a cih ciang pen mate, nakpi takin ah Topa hoihna thei semsem ing ka innkuan sungah maw. Nakpi takin ah ka lungdam. Kei bang leltak i mate, ko bang leltak ci ciang hoih kei zaw, ko bang leltak i mate, hih banga Topa in ah tanu pen hong lapsangsak a, mite tawh kituak a maw, tawh level, mi vom mi kangte tawh level kikim a hong koihsak maw taw, Topa tawh lungdam ngiat ung. Tua ciangin ah hih interview sungah pen kum dang tawh kibang lo ci-in ah, bang a, amah i online pan zong zama nu ci, amah i hong zaksak ma, online pan a kikheh ma a, ka zakna, amah i hong genna pen mihing 34 a kitel, interview a kisamkhia maw, a kitel, a siau hi in ah, tua 34 sung pan a 12, 12 sung pan a mihing sagih kitelkhia. Tua sungah nu kei zong pa kha ngei ung cih ciangin ah, aw Topa hoih si e maw, nang zong pa kha na hih leh Topa in ah na pilna, na siamnate ama minthan nang le ama gamzeinate hong hisak ngiat hen aw ci-in ah ka nu ta uh a hih bang dan a ka kiko uh a mate, ka kivaikhak uh a, tua sung tengah no zong mate, thu nong etsak semsem nading un ah tu-in ah mate, tua lungdam kohna tun thu nong etsak semsem nading un ah, tu laitakin ah tua nung kalsuan a kong gen mah bangin ah, tukha sung le maikha sung, zunkha bit sung maw. Tu laitak pen a sangin ah, misi khat pen operation e maw. Hi in ah a sihna sawt nai lo in ah tua pen tentan kah suak vem maw. In ah tua pen a sau tampi an cin a saute khong ka lakhia photphot uh ci in ah tua sungah thungetna nong helsak ding un ah, kituam lum e maw. Hi kituam lum ahih cianga tua pen vot si amau na khat operation uh ciang kituam lum in ah, tua ciang ka paikhia uh cianga nu votna pana pai, i khia cia puante ka suah uh cia vot zel cih, lum zel cih dan ahih ciangin ah ka om nuam lo ci e maw. In ah tuate sungah buhkhuh vei pian ing ka hu sam pian, buhkhuh vei pian ing ci. In ah tuate zong maw Topa in ah dam siangthona hong piaksak ngiat nangin ah den cia a uam thungetna hong phawksak un la. Tua ciangin ah hih Doctor Lai a kah theih nadinga, a siauh nadinga mate, a siauh theih nadinga siavuan thum i thokhansa kisam in ah tuate pen bang hiam cih leh, Doctor Tuang le tua Medilena maw, Doctor Pak, Doctor Khai Pak a cih, Pa Pak a cih khat i le amau i sangin khat ah, amau sangin ah siapa khat in ah hong huh thei ding ci-in ah tuate sungah zong Topa in ah mataw, kammal hoih amah ading le Topa a minthan nang maw, kammal hoih nono a sak theih nangin ah zong tua zong thungetna hong phawksak leuteh tua ahi khit ciangin ah siau thei ding in ah amah tua nunga bel ka, tua, tukha, tuni ni nih ni ka kheu uh a bel, bang thungetna lunggulh na hiam ci-a a pa in ah a dot ciangin ah, pa aw, nidang a mataw Doctor Lai sang kah ding ci-a i lung, i gelgel tun hong tangtung taktak ta ahih manin ah maw, tua pen lungdam masa hang, lungdam ing, tua siauhna ah mataw Topa in ah ei adingin a hoih pen ah hong ngahsak nang ah, hong kahsak nangin ah thungetna hong phawksak vo. Tua ciangin ah tua a kah khit ciangin ah a Doctor Lai a suak ngiat nang pen lai vei thum phi kul lai ci e maw. Hih lai vei thum phi kul lai ciang hih Doctor lai vei thum a phi khit ciangin ah, a on ciangin ah Doctor a suak sei pan cih dan a hong gen ciangin, aw hi maw, tua hi leh ci-in ah kei zong mataw, no, Pasian mai le ka pawlpi mite mai-ah maw thungetna hong cial sawnsawn ing. Hih sungah kote adingin a hoih pen a munah Topa in ah hong ngahsak ngiat nang le tua ciangin ah a cial lailai a phi ding, vei thum a phi lai nadingte ah zong Topa in ah hong ompih a maiphate hong piak ngiat nangin ah zong den ciangin ah thungetna hong phawksak un ci-in ah hong cial nuam masa ing e, lungdam. Tu-in ah mate sumpi hong donsak den ah ka gen mah bangin ah sumpi ngapsak ding siapa, tua ciangin ah a uam la tua zomsuak in ah a uam thu ngetsak dingin ah ya Esther Lun maw, tua a cial hi to ni le, lungdam e. Topa, tuni-in ah nangma huang sungah, nangma anlakna sungah a kihel thei mimal kim khat ciat nong hihsak manah lungdam kong ko uh hi. Amen. Tuni-in ah Topa Pasian aw, neihsa tawh Topa, nangma gam a dingin hong kihel mimal khat ciat Topa, nangma hoihna muh semsemna thuphate hong sak ngiat ta in. Topa Pasian aw, hih itna tawh phalna tak tawh hong kipiakhia sawma khatte ahi zongin ah, citpiaknate, mission a dingah kipiakhiate ahi zongin nangma khut sungah kong ap uh hi. Nangmah in ah hih sum le paite tawh Topa, nangma thu a za nai lote in ah Topa, nangma thu zak naisak ta in. Nangma thu za khin ah, thei khin, tel khin in ah, ahi hang nangma thu sungah a kalsuan zo nai mahmah lo uh ta dingin zong nangma sungah kalsuanna le nangma nong gupkhiatna thu a thaka telsiangna hong sak ta in. Lungdam ko in, Jesu min suang nangma khutkuak muanhuai sungah kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. A huam la pai tawng maw leh. Nitang a ni a tum lam na sa ing. Ni suak zong lamdang sa sem ing. Ka lungsim hong khoi kha a lamdang pen in Pasian in kei hong itna thu hi. Aw hih mah lamdang pen sa, hih mah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zenzen. Aw hih mah lamdang pen sa, hih mah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zenzen. Tuhun a la hunte lamdang si e, vantung aksi nite zong, vantung aksi nite zong e, ka lungsim hong khoih kha lamdang pen, ka lungsim hong khoih kha a lamdang pen in, hih ka phawk thak, hih ka phawk thak hong itna thu hi. Aw hih mah lamdang pen sa, hih mah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zenzen. Aw hih mah lamdang pen sa, hih mah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zenzen. Thungen ni. Oh, halleluiah, a nungta Pa Pasian, na tungah lungdam hong ko ung. Tuni-in nangmah nipi ni siangthote ah mihing i zah hong kaikhawmin, Topa aw, nangmah hoihna le nangmah hehpihnate phatin Topa, nangmah tungah lungdam hong ko thei kik dingin na thuphate hong sim thei kik ka hih manun na tungah lungdam hong ko masa ung. Topa aw, nangmah na lian hi, na sep theihnate kicing hi. Topa aw, na sep theih lohna khat zong om lo Pasian hong bia kha ka hih manun ka lung uh a dam ngiat hi. Topa aw, tuni-in hong kikhawm zo lo na tate zong Topa, hih laisan panin phawk ung ei Topa. Khualzin gamvakte ahi zongin Topa aw, inn panin Topa aw, buaina tuamtuam tawh hong kikhawm zo lo na tate ahi zongin nangman thupha hong piaksak in Topa aw. Nangman khualzinte zong Topa aw, a paina a ciahna uh ah Topa in lum lo lum a tun kik dongin nangman thupha hong piaksak inla, Pa Pasian aw, nangmah in a buaina tuamtuam tawh hong kikhawm zo lote zong maikal ciangin hong kikhop zawh nadingin nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa, lungdam ung, cina lunate ka phawk khak loh uh Topa, cina lunate zong phawk ung ei Topa. Aw, halleluiah Topa, nangman hih pawlpi sungah Topa, haksatna, lungkhamna, thuakna tate zong hih lai mun santak panin phawk ngiat ung ei Topa. Nangman thupha hong piaksak inla Topa Pasian aw, nangmah tungah lungdam hong ko in hih lai mun santakah teci hong pang kik zo dingin nangman Topa, lungkham haksatna le cimawh gentheihna thuak a tuamtuam ka phawk khak lohte adingin thu hong ngetsak ngiat ung. Topa, nangman ka pawlpi sungah Topa aw, siate, ka siapa uh ahi zongin Topa, ka upate uh ahi zongin, numei makaite, khangno makaite, worship makaite a kipanin Sunday school siamahte adingin zong thu hong ngetsak ngiat ung. Nangmah min tawh nasemte Topa aw, nangman a khut a khe a muk a kam uh thupha hong piaksak in. Nangmah minthanna ahi ngiat dingin nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa aw, nangmah hong it ngiat ung ei Topa aw, nangmah adingin a kipiakhia na tate Topa, nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa, bek tham loin Topa, naupai na tate zong phawk ung ei Topa Pasian aw. Aw, halleluiah, a suah ni madong uh Topa, a gil sungah a nau tawh a nu tawh nong cinsak nong kepsak ngiat ding uh tin thu hong ngetsak ngiat ung ei. Topa aw, nangman gimna le haksatna tuamtuam a tuah ciangin zong nangman na ompih inla, Topa aw, a suahkhiat ni ciang un dongin Topa aw, nau cidam le ludam takin a kikhen ni dong un Topa aw, naupaite adingin Jesu min tawh thu hong ngetsak ngiat ung. Topa, lungdam ung ei, sangkah na tate Topa, nangman thupha hong piaksak in. Topa aw, nangman nasemte zong thupha hong piaksak in Topa. Topa Pasian aw, nangman ka sep ka bawlna uh, ka Topa, ka sangkahna uh, ka hihna bangkim uh, inn ngakte in inn ngakna ah nangmah Kha Siangtho in hong cinsak hong kepsak ngiat ta in. Topa, lungdam ung. Tuni dong nong cing nong kepna le nong ompihna thupha namkimte hangin na tungah lungdam hong ko ngiat ung. Topa aw, ka neih lai ka hun khempeuh nangmah khut kuak muanhuai sungah apin Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Sumpi hong donsak teitei, sumpi hong apsak teitei le a huam thu hong ngetsak a ta mimal khat kimciat Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tu-in amate i ngaklah mahmah hi. Siapa, amah le Kha Siangtho i muakna in amate khutte beng in ah muak ziahziah ni ci hong zawn nuam ing ei leh. Lungdam hang ei. Ina, koi kilen mahmah dih ni. Topa thupha. Ina, tuni ina, Pasian ina, ama Kha Siangtho hong kibuak ni mate, kiciamteh, hong kibuak zawh 2000, kum 2000 bang pai ta ina, tuni ina, tua nite dawn thei i hih man ina, Topa min phat hi hang. Amen. Ina, Pasian ina, eite, mate, kimu zo pha kei ina hong neh suk dih ning ei. Ina, ei teng mate, hong it man. A tapa khat bek neihsun hong pia, hong pia bek tham lo a, i mawhna tanga hong si. Hong si bek tham lo ina, hong si khit takteh sihna pan tho kik mate. Tua Pasian a bia hi ing ei, Topa min phat om ta hen. Ina, tua bang ina Topa Jesu hong si khit tak ciang ina, Topa Jesu a sih khit a, a nungzuite lungmang peuhmah hi ve. Nunglam ina, gen hi ve maw. A nungzuite lunghiang nei kei, cih nang thei lo kei. A yang tua bang sungah guai, Topa Jesu thokik hi. Amen. Topa Jesu thokik ina, thokik nuamsa lua, kithuah lingling, ni 40 sung. Ni 40 sungah kithuah khit takteh guai, Topa Jesu van kahsan ta hiau mawk e. Ina Sawltak a lian 1-na sungah en lehang, Topa Jesu van kah. Van a kah takteh a nungzuite lungleng lua. A yang Topa Jesu a kah to khit takteh vantungmi kilak ina bangci, Tuni a kahto na muh bang un bang ci a le guai? Ni khat ni takte bang ci, hong kum kik ding hi ci. Khut beng ziahziah ne guai. Hong kum kik ding hi ci. Ahi zongin ah tua kahto ma limlim in ah Topa Jesu in bang ci? Johan a lian 14, 14nate ah, ka hun nai ta hi. Kei ka om nawn loh ciangin, ka om nawn loh hangin ah, kei tangin bang ci a, Huhpa Kha Siangtho kong sawl ding hi ci. Topa minthang ta hen. Tua Huhpa Kha Siangtho in bang ci ci a, note tawh hong omkhawm ding, note tawh hong omkhawm bek hi lo, koi ah ci, note koi ah ci a le, sungah. Amen. Koi ah ci a guai, a sung ci se vaw. Koi teng ai tam a sung? A sungah, note sungah hong tenden ding hi ci ngiat hi. Topa minthang ta hen aw. Ina tua bangteng thawhkikna khit teh takteh, tua bangteng lah tung nai lo. Thokik, Topa Jesu in thokik khin, ni 44 khit takteh van kah khin. To Kha Siangtho lah kibaw nai lo. Sawltak a lian 1na sungah bang ci? Sawlna lianpi a tun ma, ahi zongin ci, Topa Jesu in ah bang ci? Vangliatna na ngak un ci. Kha Siangtho hong kibuak na ngak un. Tua lo in ah bang ci, na kipan nai kei deuh un ci ahi na. Kha Siangtho hong kibawsuk ding hi ci. A yang a hun ding a genna gen lo. Topa Jesu van kahto ta. Van kahto ta, ni bangzah takte Huhpa hong pai ding cih nungzuite'n thei tuan lo. Thei tuan lo a yang bang ci, ngak. Topa Jesu van a kahtoh khit takteh, Tanlawn mual tungah kahtoh khit takteh nungzuite koi ah hong pai uh ci a? Jerusalem ah inn dei tungnungah bang ci cia le thu hong ngenkhawm uh ci. Topa minthang ta hen. Thu hong ngenkhawm. Pasian hong phatkhawm, thu hong ngenkhawm in ah bang hun ah Topa Jesu hong pai kik ding, Huhpa Kha Siangtho hong pai kik ding cih ngak gige. Tua lo a nasep uh kipan thei lo a om uh hi ci. Tua takte ni thum ni, ni bang, nungzuite bang leng no guai bangzah ni khawng pai leh inn ah na um mawh pong uh tam, mihing ci leng ki-um mawh pahpah e maw, a Lai Siangtho sungah bel gen lo maw. Inn ah Topa Jesu ni thum ni a thokik ci leng Kha Siangtho zong, hei, Topa Jesu van kah zawh ni thum ni taktak tuak lian in ci a ci khawng zong a om na mel thei lo ve maw. Lamen mahmah ding e, ni thum ni tung kei, Kha Siangtho hong kibaw nai lo. Thu ngenkhawm, omkhawm, Pasian phat. Ni li ni hong tung, ni nga ni bang ni hong tung tam maw. Ni sagih ni, lucky number i teh maw teh. Lucky number i teh, ni sagih ni bek hong tung tam maw, hong kibaw tam maw. Ni sagih ni tung kilamdang lo. A ngak uh sawtsa mahmah ding. Tua bang teng tawh lungke lo in ah ngak toto in ah ni 10 ni hong tun takteh Topa Kha Siangtho hong kibua hi. Topa minthang phat um ta hen. Khut beng ziahziah ni guai. In ah ni 10 ni hong kibuak takteh a Lai Siangtho ah sim lehang bang ci hiam cih leh, hiah simkhawm ni, a lian 2 a neu 1na ah, Pentecost ni a hong tun ciangin amaute khempeuh lungsim kikhatin mun khatah a omkhawm uh hi. Pentecost ni hong tung ta. Kha Siangtho a zingsang, a zingtung khawnga zong kibaw nai lo. Pentecost ni, Pentecost ni cih pen hong tung kei ta. Tua ah amau mun khatah ci, amaute lungsim kikhatin mun khatah a omkhawm uh. Kha Siangtho hong kibuak ding ngak omkhawm in ah nungzui 120te lungkituak in ah Pentecost ni ngakin, mate, a Pentecost ni tektek a hong kibua ding cih zong thei khol lo in ah ngakin om laitak Pentecost ni hong tung a, tua Pentecost ni hong tun takteh Topa vangliatna Kha Siangtho hong kibua hi. Topa minthang ta hen. In ah tua leh Pentecost i cih bang hiam aw guai? Pentecost, Pentecost, mate. Kha Siangtho hong kibuak ni, Kha Siangtho vangliatna hong kibuak ni, ci-in thei ziau hang a, tuni in ah Pentecost i cih pen a Greek kammal ah hi leh 50 cihna, nambat 50 maw. In ah a diak a Lai Siangtho lui ah a zat pen Pentecost pen a 50 a gen lo in ah bang ci hiam cih leh a Pentecost ngiat pen anlak pawi, ahih kei leh nipikal pawi ci-in ah hih Pentecost pawi pen Pasian kammal a ban a ban a hong tangtunna ni khat ah a kihelna hi hi. Jews te in ah ni thupi mahmah, pawi thupi sagih nei ve. Tua lakah a thupi deuh thum nei lai, sagih lakah a sim loh a phamawh. In ah tua sim loh a phamawh thum lakah hih Pentecost kihel. Pentecost ni a, hih Pentecost hun sungah Israel mite Jerusalem khuapi ah a kituah ngeingai laitak pawi sim a, hih anlak pawi, ahih kei leh nipikal pawi sim a, mi tampi tak Israel mite Jerusalem ah a kituah ngeingai laitak pen tua hun Topa in a ngak nei gige maw kai ve. Topa minthang ta hen. In ah tua ni ah Pasian nasep zia a lamdandan, Topa Jesu singlamteh tunga a kikhai ni guai i phawk lai khai a, Good Friday cihcih ni, tua pen bang tawh kituak? Paisan pawi tawh kituak hi. Paisan pawi. Paisan pawi tuuno, mawhna a sawpkhia ding Lai Siangtho lui ah mate, tuuno a kigawh ni paisan pawi. Tua ni tektek mah ah Jesu hong kigo, Jesu hong kithat. Tua khit takteh tua zawh ni thum thawhkik ni takteh gah masa pawi maw, anpal pawi ah, gah masa pawi ah Jesu hong thokik hi. Topa minthang ta hen. Thawhkikna lakah gah masa pen ahi Jesu, a thokik masa pen Jesu hong thokik ahi. Tua bang tawh hong pai toto in ah hih 50 a cih pen tua gah masa pawi le paisan pawi le hih tua anlak pawi pen ni 50 kihal. In ah tua paisan pawi Israel mite tapa u pen a kithat laitak Egypt ah, Israel mi ta ahi lo, Egypt mi ta maw, Israel mite a kihotkhiat laitak, tua zawh ni 50 khit tak ciang ah Israel mite in bang tuak hiam cih leh Sinai mual tungah thukham a kipiak tawh kituak. In ah tua zawh ni 50 ah thukham a ngah tungtang uh. Tua thukham ngahna hanga bawngno lim a bia mimal khat ciat tungah mi 3000 a mawhna hangah a sihna tawh kituak. Ahi hang Topa hong paikik takteh tua paisan pawi zawh, Passover zawh, Jesu sih zawh ni 50 ah, thawhkik zawh ni 50 ah bang tawh hong kituak? Nuntakna mi 3000 a pianthak ziahziah tawh hong kituak hi. Guai, khut beng ziahziah ni hi. Topa kammal maw, simsim leng a tangtun zia pen lamdang hi. Amen. A banbana tangtung deuhdeuh. Tua Pentecost i cih pen tua ni 50 a genna, 50 a genna hi in ah, hih a Lai Siangtho lui kammal in hi leh anlak pawi, nipikal pawi ahi hi. Tua ni-ah Kha Siangtho hong kibuak. Kha Siangtho hong kibuak tak ciang ah bang hong om hiam cih leh, a neu nihna ah sim suk khawm le hang. Tua laitakin ci, nakpi takin sim khawm dih ni ei. Huihpi nung tawh a kibang awging khat vantung panin thakhatin hong ging a, amaute tutna inn sung khempeuh hong dim hi. Amen. I tengah huihpi tawh a kibang awging khat, cing dih sin ua guai. Huihpi tawh a kibang awging. Huihpi lah hi lo a maw, a yang huihpi tawh kibang awging bang danin na ngaihsun uh a, hu khawng le kilawm maw? Ngaihsun leuteh awging lah hi si. A yang huihpi lah hi lo, huih a nung gawp hi lo maw? Huihpi ging tawh kibang awging vantung pan bangci thakhat in ah hong ging. Thakhat a hong ging in ah amaute tutna inn sung khempeuh hong dim hi ci. Topa minthang ta hen. Amaute pen hih tengah ni 10 bang cing ta i cia, hih tengah thu ngen cin nawn lo ei ve. Thu ngen zo nawn lo dan uh ei tam maw? Pawlkhat tuta, amau i tutna tengah thakhat thu a Kha Siangtho kibua nei mawk hi. Topa minthang ta hen. Huihpi limla hi ei tengah Kha Siangtho. Huihpi. A bang hang huihpi limla? Topa kammal in gen nop nei hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho lui sungah Pentecost huih, huih a cih takte maw, kha zong a cihna hi. Inah hong zui vo maw, inah tuni pen a Hebrew kam zong ci dih ni, ruach ci sin ua leh ruach. Hih pen Hebrew kam maw. Inah Lai Siangtho lui original a kiatna Hebrew kam inah lua bel hi lo maw, ruach, ruach hi inah tua ah hih kammal pen Piancilna a lian 1 a neu 1 pan 2 ah kizang ahi ve. Huih, Pasian kha kin kawikawi, Pasian huih kin kawikawi ci. Tua hih ruach a kammal mah zang inah a khiatna pen spirit la hi, wind, huih la hi, ahih kei leh kha la hi, kilaih kawikawi a khiatna nam nih nei hi. Inah Lai Siangtho lui inah hih kha, Topa kha inah mate vantung piansakna ngiat ah zong Topa kha na om khin, Topa Pasian kha na kikhin kawikawi khin ngiat hi. Topa minthang ta hen. Vantung leitung hih universe, universe pi a bawl ngiat zong Topa kha na hi hi. Inah Topa kha hong kilak kik leuleu, hong kilak kik leuleu in a bang ci? Piancilna a lian 2 a neu 7na ah Pasian inah tungman pen bang ci ci? Hu muam. Tua pen ruach mah. Pasian huih, Pasian kha, Pasian hu. Pasian kha in a banbana hih leitung universe pi zong nuntakna pia, mi ngiat zong nuntakna pia hi. Topa minthang ta hen. Tua kha mah in Lai Siangtho thak ah hong kizang kik inah Nicodemus le Topa Jesu hong kiho tak ciangin ah Topa Jesu in ah na suah kik loh phamawh hi ci-in ah, bangci bang suak kik ding ka maw? Ka nu sungah lut kik ding maw ci. Topa Jesu in bang ci? Huih nun bangin ah tua kha nasepna bang ci? Huih pen nung hi cih na thei a, huih mah tawh gen ahi ve. Ahi hang koi pan hong nung hiam cih na thei kei hi ci. Topa minthang ta hen. A pianthak theih nading, i pianthak theih nading nangawn in ah kha in na hong sem na hi hi. Amen. Nuntakna a ban a ban a hong piasuk Topa Kha Siangtho hi. Amen. I pianthakna khawng zong maw, ken ka khensat ziau mana ci thei hi ve maw? Ahi hang Topa kammal sim leng maw, Topa Kha in na a sep, tong sep taktak kipiangthak thei pan nei maw kai ve. Amen. Nuntakna hong pia pen Topa Kha, Topa Kha Siangtho mawk hi. Tuni in ah tua Topa Kha hih Pentecost huih in ah nuntakna bawl tawntung a, nuntakna thaklam tawntung a, tua ah tuni in ah eite in i pom siam ding kisam hi. Amen. I nuntakna bulpi Kha mah hi, Kha Siangtho hi, pom siam a, amah i telsiam ding thupi mahmah hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. In ah a neu 3na a banah pai ni in ah, 3na pan 4na simkhawm ni maw? Tua khit ciangin meikuang tawh a kibang leite hong kilangin kithehzak a, amaute tung ciat ah a tu hi. Tua ciangin amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, Kha in a lawhkhiatsak bangbangin pau nam tuamtuam tawh thu a gen uh hi. Khut beng ziahziah ni guai. Dena bang tawh kilang? Huih tawh. Tua khit takte tun bang tawh? Tua khit ciang ci, meikuang tawh a kibang. Meikuang ci lo ahi maw guai, ciapteh zel dingah. Meikuang tawh a kibang hong kilangin bangci, kithehzak hi ci. Bangci bangah kithehzak? Tua laitak inn dei tungnungah mi bangzah om ci le guai? 120 maw? Thu um mi 120. Inn dei tungnungah, 3000 ah a cin nading deuh, ngak lai deuh ding. Inn dei tungnungah amau, kikhawm ngeingai a om laitak, tua ah huih in ah a dim, huih tawh a kibang, a ging hiau uh a dim khit tak ciangin ah lei tawh a kibang, kithehzak in ah bangci, amaute tung ciat ah a tu hi, ci se hi vaw guai. Ken hih kammal tha ngai ing ei. Amen. Thu-um mi 120 a phalak ah a khamit dan zong kikim thei, kikim lo thei. Ahi hang tuate kiang bek a tu hi a ci na, ci lo. Thu-um mimal khat ciat, amaute mimal khat ciat tungah Kha Siangtho tu hi ngiat hi. Amen. Khut beng ni guai. Hih in ah bang theisak hiam cih leh, tuni in ah Jesu um a, a sang mimal khat ciat, numei pasal a kuamah peuh a um limlim tungah Kha Siangtho in tenden, Kha Siangtho nei uh hi ci hih in ah hong lim hong lak hi. Amen. Pasian meikuang, Pasian in ah lei tawh a kibang mah de meikuang hih thu-um mimal ciat tungah, amaute ciat tungah a tu hi ci hi. Tuni in ah Kha Siangtho in ah thu-um mimal khat ciat tungah na sem tawntung hi. Amen. Tua khit takteh tua ciangin ci, tua bangin ah lei tawh a kibang, kuang vauvau le kilawm ahi ve maw, a tung uh ah a tu, lei tawh a kibang. Tua banga a tuk khit takteh tua ciangin amau khempeuh bangci, simkhawm ni, Kha Siangtho tawh bangci, kidim uh a, tua khit takteh bangci, Kha in a lawhkhiatsak bangbang in pau nam tuamtuam tawh thu a gen uh hi. Khut beng ziahziah ni guai. Tua banga Kha Siangtho in ah meikuang tawh kibang a tuk khit tak ciangin ah Kha Siangtho tawh kidim uh ci hi. Kha Siangtho tawh a dim khit takteh hawm a hi lo. A dim khit takteh koi pan hong pusuak, a kam uh pan bang hong pusuak, pau nam tuamtuam ci ve maw. A lawhkhiat Kha Siangtho in hi lai, amau thu a hi lo. Kha Siangtho in a lawhkhiatsak bangbang pau nam tuamtuam hong paukhia uh. Pau nam tuamtuam tawh ci, thu gen uh ci, Topa minthang ta hen. Ina pau nam tuamtuam a ci ah, glossia, zui leuleu dih ni, glossia ci dih bo. Glossia. Pau nam Greek maw, Greek kammal hi na, glossia. Hih pen glossa pan hong pai hi na. Hih ei i pau, a kitel pau maw. Tua pau nam tuamtuam a genna hi. Ina hih ci bang na Kha Siangtho hong kibuak a, Kha Siangtho tawh kidim takteh thu-um 120 ten maw a lamdang ah a sin loh uh, a theih loh uh hong paukhia in ah, Kha in losak in ah, namdangte pau, a kitel kammal, minamdangte pau tawh hong paukhia uh hi mawk hi. Topa minthang ta hen. Topa pahtawi khawm ziahziah ni. A kitel pau, pau, amau i pianpih pau ahi lo tawh, a kam uh pan hong pusuak in ah, a kitel pau nam tuamtuam tawh thu hong gen, Pasian thu hong gen uh na hi hi. Amen. Ina, hih tengah tha ka ngah mahmah lai in ah bang ci hiam cih leh, hiah meikuang tawh ci ve maw. Meikuang tawh, meikuang tawh kibang lei. Ina, hih Pasian Kha Siangtho tawh kidim takteh a result khat, a result hong om den kei in ah, tua in bang, paukhiasak ahi ve. Paukhiasak. Ina, hih tengah meikuang tawh kibang lei, meikuang in ah bang limlak hiam cih leh Kha Siangtho limlak hi. Amen. Kha Siangtho limlak in ah, hih tengah Kha Siangtho in ah a lawnkhak peuhpeuh, a lawnkhak pawlpi ahi zong a, mate, a lawn peuhpeuh, Kha Siangtho in a lawn takteh mi khat nuntakna ahi zong na, pawlpi ahi zong a lawn takteh, a lawn masak penpen in ah bang ci, a lei a muk uh hi ci, ci ciat se, a lei uh hi ci. Bang hang hiam cih leh, a lungtangah Kha Siangtho in ah, a lungtangah, a lungtang tawng pan gen nawn lo in ah, mite muhkhiat theih dinga a kilawng pen bang ci, a kam uh pan, a pusuak pan hong kilang hi. Kha Siangtho tawh kidimte, Kha Siangtho neite ci hong hilh ngei gige hi. Amen. Bang hiam cih leh Isaiah sungah sim a en leng, Isaiah a lian 6na sungah Isaiah tungah Pasian hong kilak tak ciangin ah, Isaiah in ah Pasian tokhom a muh takteh vantungmi in ah Pasian tokhom mai-ah siangtho, siangtho, siangtho ci-in ah vantungmi kikona Pasian a pahtawi ziahziahna a muh takteh Isaiah in bang ci hiam cih leh, Topa, kei mi nin, muk, bang ci se hiam cih leh, muk ninte laka tengpa hi ing a ci. Muk nin ci ci leng a bang hang muk nin ci ei tam? I pianthak piang lei, ci le sa deihna, lei nun, leimi nuntakna ngiat ahih leh bang ci, i muk a nin hi ei maw. Thu hoih lo ahi zonga, ahih kei leh negative theithei, i muk limlim pen thu hoih genna kizang thei lo e. Muk ninte laka tengpa hi. Kei bang ci thei ding kei hiam ci Isaiah in. A hiang maw, Kha Siangtho in a lawn takteh bang ci hiam cih leh, Isaiah a lian 6 a neu 7, 6 pan 7 simkhawm le hang. Tua ciangin ci, ka kiangah serapte khat hong leng a, biakna tau pana taiteh tawh a lak mei-am khat a khut tawh a tawi hi ci. Biakna tau, vantung Pasian kiang pan biakna tau pana mei-am khat taiteh tawh hong tawi in ci. Tua khit takteh bang ci, amah in tua tawh bang ci, a koi teng ci a guai, a muk bang ci, bi. Sa mahmah ding ahi ve maw, muk mei-am tawh hong kibibat leh. Aina, sa peuhmah ding e maw. Mei-am tawh a muk bi hi ci. Bi a, tua khit takteh bang ci, en in, hih in na mukte bi khin hi. Na khelhnate kilakhia khin zo a, na mawhna kisiangsak khin hi. Khut beng ziahziah ni. Kha Siangtho in ah, Pasian in ah Kha Siangtho mei-am tawh, meikuang tawh a bik masak hi munah bang, a muk nin, kei muk nin mi hi ing a cih laitak, muk ninte kiangah teng hi ing a cih laitak, a bik masak pen bang, a muk bi hi. Isaiah tua kipan a thugen kilah hi. Amen. Pasian thugen, kamsangpi, Pasian thugenpi. Nidang in ah muk nin lakah ut bangbang in ah tualbial in ah a mukte, a lungsim sunga suak bangbang, kam nin, kam hoih lo ahih laitakin ah mei-am in hong bik tak ciangin ah Pasian sianthona mu a, mei-am in hong bik, Topa Kha Siangtho in hong bik takteh a muk hong kilamdang hi. Amen. Kha Siangtho i nawkkhak, Kha Siangtho tawh kidimna a kilang masa penpen khat in guai, i muk zong a kilang a gah masa penpen a na pha mawk hi. Amen. Pasian lungdamna thugenna a kizang thei ta. Nidang a, aw, kei hi thei ding maw, hi zo mah ding maw ci a lungneuna lungsim tawh a om om pen tu-in ah, aw, tua bang buaipih zo nawn lo. Aw, Pasian hong itna gen ta. Nidang a mi gensia kawikawi a sukvak a tovak muk pen tu-in Pasian itna gen thei ta. Tua pen Kha Siangtho i neihna, Kha Siangtho i hong dipna ah bekin ah tua i muk hong laihsak thei hi. Muk nin pan muk siangtho hong tun pen Kha Siangtho hi. Topa minthang ta hen. In ah Kha Siangtho tawh kidimin ci hi ta, namdang pau tawh thu gen uh hi. Namdang pau tawh thu gen kua teng hih Lai Siangtho munah mi 3000, en khat veivei a 3000 a gen muaimuai sa thei e. Kua teng? Mi 120 te. Kha Siangtho tawh kidim takteh tua a namdang pau pen dena i simna bang ci? Pau maw? A kitel lo pau hi lo. Mi namdangte pau, amau pau ciat a kiza a kitel pau tawh hong gen, hong paukhia ziahziah. Bang hang? Kha Siangtho na muk lawng hi ven. Amen. Pasian Kha Siangtho tu taktak, tang taktak hi ven. Ute naute, i nuntakna hin bang phawksam hiam cileh, Kha Siangtho in hong lawn taktak a, Kha Siangtho in ah mun hong luah taktak teh maw, thusia sangin ah Topa hong gupkhiatna, Jesu hong sepsak thute genbelin kinei taktak hi cih hi nong hilh hi e. Piangthak ing ci-a, Kha Siangtho tawh kidim ing ci-a, i thugen, i thumuh bekbek, thusia bekbek, a lehlam bekbek ahih det kei leh Kha Siangtho in hong bi nai lo hi kha thei ding hi. Tuni-in ah Kha Siangtho i bik in ah a lawnkhak pen muk, a gen nop uh kibang nawn lo. Amen. Hihte Kha Siangtho hong kibuak takte 120-te pen hong pau in ah a gen peuhpeuh uh Pasian thu hong genkhia, Jesu hong sepsakna thute genbel a nei. Tuni-in ah Kha Siangtho tawh kidim ahih kei leh Kha Siangtho tawh a kidim lo cih i theihna khat in ah Jesu hong sepsaksa thute genbel a nei maw, ahih kei leh thusia lasia teng genbel a nei. Tua tegel tawh ki-en thei hi. Kha Siangtho in i nuntakna mun ngah takpi maw, mun ngah takpi lo maw? Bang hiam cih leh hih thu-um mite in ah Kha Siangtho in a dim takteh thuhoih lungdamna thu gen hi. Amen. Mukninte laka om Isaiah in zong Pasian mei-am in hong bik takteh Pasian thu hong itna thu genbel a nei hi. Amen. Tuni-in ah a thakin ah mimal kim ciat tungah i mukte Kha Siangtho in hong bi ngiat ta hen. Amen. Pasian mei-am hong kuang velvel ngiat ta hen. In ah a banah sim lehang a neu 5-na pan, vannuai-a om minam khempeuh lak panin Pasian a zahtak Judah mite tua laitakin Jerusalem khuapi ah a om uh hi. Tua aw a hong gin ciangin mihonpi hong pai uh a, tua mite thugen amau pau ciat tawh a zak manun bangci a lungmang uh hi. A siang gen mahmah ta maw, amau pau ciat tawh a zak lam. In ah hih a neu 5-na vannuai-a om mi khempeuh, mi tam mahmah cihna hi ve. Bang hiam cih leh Pentecost hih an lak pawi, an nipikal pawi pen den a i gen mah bangah Israel mite tua pawi sima pai ngeingai e. Tua pawi sima pai ngeingai, Jerusalem a om ngeingai hi in ah den a a ging hau mate, huih tawh kibang a ging a zak takteh lawmte hong pai ngeingai. Hong pai ngeingai hi. Pasian a zahtakte Jerusalem khua a om khin hi napi in tua a ginna mun bel a, a neu 6 ah hong pai, tua aw a gin a zak uh ciangin ci e maw. A zak uh ciang mihonpi, tua pawi simte a ginna hong pai ngeingai. Hong pai takteh tua mite thugen ci. Tua a ging ziahziah lakah lawmte 120-te pen pheng pheng pheng. Inn sung hi nawn lo dan tai ve. Pheng pheng pheng, Pasian thu gen ziahziah ta. Deng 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 mate. Pasian thu gen ziahziah ta. Tua gen takteh a gei uh a tun takteh bang ci. Tua mite thugen amau pau ciat tawh zak. Hihte lamdang sa, bang hang? Amau mi hi lo e, hihte Galilean mi. Galilean veve lakah mipil a kigen ngei khol lo. Galilee, Nazareth gam khuaneu khat a kigen. Hih bangah Topa Jesu kamsang piang thei ding maw kicihna munah, tua banga, tua gam pana teng in ah, tua Jerusalem gama pai teng a tel theih dingah amau pau ciat a zak takteh lamdang sak cih taka sa. Lungmang kei uh. Bang hang? Topa Kha Siangtho in na sem hi ven. Topa minthang ta hen. Amau pau ciat a za kei cia lamdang sa, tua khit takteh a neu 7-na simsuk lehang, lamdang sa lua uh ahih manin a vekun bangci lungmang. Lungmang, amkham mate. Guai, a lungmang mahmah ngei khawng i om hia? Amkham ngei kei. I lungman takteh bel cih nang mahmah om lo mawk maw? I nuamte zong i lungmang kei le zong baih tuan lo maw? In ah lungmang uh a ci. En un, hih mite in Galilee pau in a pau vive hi lo uh ahi hiam? Hia gen tai ve, den a i gen. Hih mite, hih 120-te, hih mi 120 thu-um mite Galilee mi vive hi lo maw? Amau pau taktak hih Galilee pau vive a pau hi lo maw ci. Tua khit takte a neu 8-na, i pianpih pau ciat tawh i zak theih pen a bang ahi hiam? Amau pau ciat tawh za e. A bang hi mawk? Hih tenah thu hong gen ziahziah inah ei pau ciat tawh za. Mate, Sen pau khong pau pak dih ve. Om lo ven maw? Inah, a yang nang pau kheukheu ding inah lawmten nang, amau pau a za ding ci pen Kha Siangtho nasepna hi kei leh ahi thei lo e maw? A lamdan zia, i pianpih pau ciat tawh i zak theih pen a bangci ahi hiam? Ute naute, a bangci ahi hiam? Kha Siangtho nasepna hang hi. Topa minthang ta hen. Translator zong om lo. A lamdang taka Kha Siangtho in pau lamdang pausak theihna hi hi. Amen. Mihonpite inah thu-um mi, mate, 120-te pau, amau pau ciata za uh hi. Tuni inah i phawk ding inah Pasian in a bat nopte lampi zong inah ban thei hi. Amen. Pasian a mangthangte zong deihtak inah a lampi hong inah ban thei veve hi. Hih tengah mite a manthat laitak inah Kha Siangtho inah mi 120-te a theih loh, a sin loh uh pau tawh mi pawi sima pai mihonpite bansak mawk hi. A theih, a tel theih ding uh a thu gensak thei hi. Amen. Tuni inah nang le kei zong Pasian Kha Siangtho vanglian tak pia ih leh na nasepna ah, mate, Mangpau in the beginning khawng na ci phial dong a maw? Mangpau na theih sunsun tawh Pasian thu na gen leh, Pasian na sem leh, a tel dong a gen thei ding a hong zang thei hi. Amen. Pasian in a hong zang thei hi, guai, mainawt ding hi hang e. Amen. Tuni inah Pasian inah a sin loh nangawn uh, a theih loh nangawn uh pausak thei ahih leh tuni inah ei i tel lungdamna thu i genkhiatna ah i siam melmel loh Mangpau, yugu, aigu cih ciang thei ve hang. Tua lakah i zat a ahih leh maw, zum lo taka Pasian zahtaka i zat a ahih leh Topa in hong zang thei hi. Amen. Tuni inah Kha Siangtho muang inah a mainawt a gen ngam ciat ding inah Topa in i tan ciat a ding inah thupha hong pia ta hen. Inah a neu 9 pan 10 ah sim lai le hang. Tu inah a zatte minam khat bek ahih lohna maw, Galilee-te pau ziahziah, minam tampi tak inah a thugen ngai mi tampi tak, pawi sima om mi tampi tak inah amau pau ciata a zatte pawi simte i minam teng simkhawm ziahziah ni. Parthia mi, Media mi, Elam mi le Mesopotamia gama teng mite, Judea gam, Cappadocia gam, Pontus gam, Asia gam, Phrygia gam, Pamphylia gam, Egypt gam le Cyrene khua kianga Libya gama teng mite, Rome khuapi pana hong zin Judah mite le Judah mi a suan a pa a suakte, Greek mi le Arab mi ahi eite in bangci, amaute gen Pasian nasep lamdangte eima pau ciatin bangci i za hi. Khut beng ziahziah ne guai. Thu-um mi 120-te maw? Hiah a gen thu gen hi. A mawk pau gawp, a kitel lopi a mawk pau gawp hi lo hi. Bang gen ci a, amaute gen Pasian sep na lamdangte ci hi. Amen. Jesu sihna pan a thawhkikna a lamdang hia? Lamdang sa nai lo hia guai? Lamdang mate. Pasian sep, dena a ging uaua, huihpi la hi lo a, a ging uauate a lamdang hia? Lamdang. Tuate amau taikhiat ah gen ziahziah Pasian sep na lamdangte a genkhiat ziahziah khempeuh uh mipite in bangci, Eima pau ciat ah i za mawk a. Lamdang hi ei guai. Ahi na, lamdang hi ei. Hih thu-um mi 120 ten guai, Kha Siangtho kibua Pasian thu a tel takte bang ci? Pasian thu, Pasian sepna lamdangte gen ziahziah hi ei. Topa minthang ta hen. Tuni-in ah hih Pentecost pawi ah, mate, Pentecost ni-ah Pasian sep, hong sepsak, hong tatkhiatna, na nuntakna ah Pasian i hong sepna lamdangte a gen zo semsem dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Hih thu-um 120 ten Kha Siangtho hong kibuak khit takteh nidang a laulau teng launa om nawn lo, hong gen ziahziah in ah Pasian sepna lamdangte mi tampi takte in ah i za hi ci hi. Tuni-in ah thu-um mite maw, i upmawh sang kidai zaw hi ei. Dai cih tak ciangin ah amau pianthakna, mate, Pasian sep i nuntakna a lamdang nangawn mi tungah kigen ngam nawn lo. Ahih kei leh Lai Siangtho in ah hoih taka gen thuman nangawn zong kigen ngam nawn lo, dai cip. Bang hang? Kilangpan ding lau khawng thei. Ahih kei leh kibawlsiat ding, ahih kei leh kizahpih khak ding khawng lau thei. Ahi hang hih a thu-umte maw, a muh uh na lamdang, Pasian nasep, Pasian hong gupkhiatna, Pasian sepna lamdang a tuamtuamte gen uh hi ei. Za uh hi ei. Amen. Tuni-in ah thu-um mite i daih a sawt leh Kha Siangtho in ah i nuntakna na a sep zah ding a sem nai lo kha ding hi. Amen. Kha Siangtho in na hong sem a piangthak mi taktakin maw, genkhia, a genkhiat uh, a lawm a gual a nasepna a za om hi. A tuntunna uh ah a za om hi. Amen. Hihte ahih leh thu-umte gen khempeuh, Pasian thu a zak ngei lo, a za ngei lo mun tuamtuam a te in ah hih tengah 120 ten a genkhiat takteh Pasian sepna lamdang, Pasian thu, lungdamna thu hong za thei uh hi. Topa minthang ta hen. Tuni-in ah dai lo takin mate, dai i cih tak ciangin ah nang i lungdamna thu na gen ngei nawn kei a, khamangthang khat kiak pen na hawhsuk na ciahtohna na genpi pen lungdamna thu hi nawn lo a, a dang ahih leh nang a dai hi ta. Nang tung pan Pasian thu, Pasian hoihna, teti mate, Pasian sepna a kizak nawn kei leh nang pen a dai hi ta e. Tua dinmun hi tun khak leh a lauhuai hi ta ei guai. Bang hang hiam cih leh ei pen Pasian tangmi hi ta e. Amen. Ei tungtawn a mite in ah Pasian thu, Pasian hoihna zak ding hi ta e. Amen. I kihona, i kikamkupnate ah Pasian sepna lamdangte mite in a zakna hi ta hen. Amen. Ina, hih tengah i za hi ci. Dena a gam teng gen hi ve maw? A munmun pan Jerusalem kimkop gamla pipi pan a kikhawm zihziau hi ve. A khuamin Asia ahi zong, Pamphylia ahi zong a, tua Jerusalem khua ah Pentecost pawi a sim laitak uh a, hih banga tua a kikhawm ngeingai hih Pentecost pawi sima pai khempeuh in ah amau pau ciat a za uh hi mawk hi. Lungdamna thu za kha mawk hi. Topa minthang ta hen. Tuni in ah na daih khit, i daih khit a sau luat khak leh tuni in ah lungdamna thu i gen semsemna hisak ding hi hang. Hong kilangpan ding mate, ahih kei leh gen ding kilawm, Pasian kammal tua ci mah, gospel tua ci mah napi in ci a, lau pipi a, a na, ahih kei leh na lau khak leh, Kha Siangtho than hong hangsansak ngiat ta hen. Amen. Mate, kilawm mah ven a, yang lau pia ning, a na pia ning, ua nu ua pa na cih khak leh zong thuman Kha Siangtho tha in hong gen ngamsak ngiat ta hen. Amen. Zak dinga kilawm bangbang mite in a zak theih nadingin ah, thuman a ding, gospel a dingin ah a ding ngam mimal khat ciat Topa'n hong sak ta hen. Ina, tua bang teng, na lamdang teng, pau lamdang tawh Pasian thu hong kigen ziahziah khit takteh respond a kibang lo nih om ahi ve. bangci banga kirespond hiam cih leh, bangci banga kithuk kik hiam cih leh, tua na lamdang Pasian nasepna a muhzia uh. A neu 12na ah pawlkhat in bangci hiam cih leh, tua hi a, amaute khempeuh in lamdang sa-in lungmang uh a, bangci bang thu hi peuhmah ahi hiam a kici uh hi. A bang hi mawk peuhmah a leh, hih dan a piang thei mah ding maw? Hihte in ah theihnopna tawh hih Pasian nasepna bang dan hi mawk a leh ci-a kantoh nopna lungsim nei e. Ahi hang a khatte in bangci, a neu 13 ah simkhawm ni. Midangte in ahih leh lenggahzu cil a kham uh hi ding hi ci-in bangci, a zahko uh hi. Kha Siangtho nasepna zahko uh. Muhna nih om. Khatte in ah, bang hi peuhmah i tam maw, tel nuam i ngei ci. Nikodem in ah, Pharisee-te le Nicodemus, Nicodemus zong Pharisee in ah pi-in a kilamdanna, Nicodemus in ah Pharisee veve ah Topa Jesu nasepnate a muh takteh, Pasian kiang pan hong pai hi kei leteh hih bang bawl thei lo ding, hih bang gen lo ding hi teh ci-in ah a tel lian loh hang lamdang sa in ah theihnopna tak tawh Jesu kiang zuan hi. Amen. Tuni in ah tua bang lungsim Topa in ah i nuntakna, Topa nasepna, Topa kammal tungtawn a i muhna khempeuh, tua bang lungsim theihnopna, Topa telzawk semsem nopna lungsim tawh Topa in hong laihsak ta hen. A dangte ahi leuleu leh bang dan? Lenggahzu cil kham uh hi ding hi ci-in ci. A zahko uh hi ci. A gen uh a tel lo uh hi lo hi e. Hihte a pau ciat uh a za hi e. Dena gen khin hi a ngei maw? A za mite in amau pau ciat a za maw? A bang hang lenggahzu cil a kham hi ding hi ci. A zahkona uh e. Bang hiam cih leh 120te a pita mahmah, a nung deuh a a bubu, Topa Jesu kimatna a bubu, thuman gen ngam lo a, nang Jesu na zuih lam hong mu veng aw ci, thei ngei keng e, ci-a zuau a gen toto a kibubu paulap zongzong pa pen amah dan hon khat mah maw, 120 bang thuman gen, gospel gen, Pasian thu hong gen ziahziah takteh, hihte bel lau nei lo a, zukham, lenggah zukham ta ei ci-a zahko uh. Tuni in ah Kha Siangtho nasepna, Topa i nasepnate tuni in ah a pomsiam, i tel gaih nai kei leh zong a kansiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Nam nih om den hi, Pasian na kisep takteh. Pawlkhatte ahih leh lungsim kikhak, zahpih, ahih kei leh gensia, ahih kei leh lungsim kihong ngiat lo zahpih hi. Ahih hang pawlkhatte ahih leh a tel zaza tel nai lo hang, sin nuam beh aw, bang dan a leh ci-in ah lungsim kihong takin ah a kan beh om hi. Tuni in ah lungsim kikhak het lo a, Topa nong theihsak nop bang hiam ci-a a kan semsem, na zia na tong telsak o ci-a Topa zia a zong semsem le Pentecost vangliatna a tel semsem ngiat dingin ah Topa in na hong sem ciat ta hen. Amen. Tuni in ah Pentecost vangliatna in ah bangci bangin ah eite hong kem hiam? Bangci bangin ah Pentecost vangliatna thupi hi, thupi hi ciang a, tua leh bangci bangin ah kem ding, bangci bangin ah Pentecost vangliatna tawh kalsuan thei ding i hiam? Tuni in ah Lai Siangtho in hong gen hi, simkhawm ni. Thessalonica a lian 5, masa a lian 5, a neu 19 ah simkhawm ni maw? Kha meikuang na mitsak kei un. Kha meikuang, Kha Siangtho meikuang i nuntakna mitsak lo ding hi hang. Pasian i hong sepna thu i theih nak leh, aw Topa, hih ka tel thu, mate, a tuamtuam tawh mitsak kei ni, pomsiam ni. Amen. Kha Siangtho meikuang, kha meikuang mitsak kei un ci. Bangci leh kha meikuang mit thei? Ute naute, Kha Siangtho i dahsak leh maw, a papai hi lian ta hi. Aina, Kha Siangtho dahsak lo ding ci. Kha Siangtho dahsak le bel kuang valval zo nawn lo ding photphot ta maw? Aina, kha meikuang na mitsak kei un, ci. A kha meikuang lah pom nuam a yang, Kha Siangtho i dahsak khinkhianna mun om le maw? Kuang zo nawn lo ding hiang e. Tua leh bangci bangin ah Kha Siangtho kidahsak, Efesa a lian 4 a neu 30 na sim ni. Tatkhiatna ni dong note a hong ciaptehna ahi Pasian Kha Siangtho bangci na dahsak kei un. Kha Siangtho koi a teng cia guai? Tatkhiatna ni dong bangci note hong ciamteh. Pasian in a Kha Siangtho tawh hong ciamteh. Tua Pasian Kha Siangtho bangci dahsak kei un. Kha Siangtho bangci leng dah, Nu Lun, ummawh nei a. Kha Siangtho dahsak kei un ci, Kha Siangtho bangin dahsak? Pa Neng, na ummawh om hia? Hi lo e, tampi tak om in Lai Siangtho na tel gen deuh, na upmawh, Lai Siangtho in tel gen deuh a, na sim ngei ah om hia? Na guess nop. Lai Siangtho in tel gen hi ei. Kha Siangtho bang hunte dah? Mate, kha meikuang bang hunte hong kitok nuam nawn lo. Ya, Kha Siangtho hong ciamteh Pasian Kha Siangtho dahsak kei un ci ven. Bangin dahsak? Efesa a lian 4 a banah a gen ahi ve. Simkhawm ni, a neu a answer cinah. Kilungsim neihna, thangpaihna, hehna, kitot kiselna, kigensiatna le kisiatsak nopna lungsim khempeuh paikhia un. Hihte in ah Kha Siangtho dahsak hi ci. Bang hang hiam cih leh Efesa a lian 4 a neu 30 ah Kha Siangtho dahsak kei un a cih khit takteh, hih kilungsim neihna, thangpaihna, hehna, kitot kiselna, mate, kigensiatna khawng om leh Kha Siangtho, tua i pumpi, i muk, tua i zatzat leh Kha Siangtho dah e. Amen. Kha Siangtho dah. Tua ih cia, tua khempeuh kilungsim neihna, mate, kici phamel lo khat a kilungsim neihna khempeuh, tua khempeuh paikhia un ci hi. Amen. Tuni in ah maw, kha meikuang i tawh kuang kik theih nading, Kha Siangtho i dahsak loh nading ah tuni in ah hih khempeuh paikhia ding hi hang ei. Amen. Pentecost Kha Siangtho meikuang, Pentecost huih hong nungnung eite hong nawk theih nadingin ah tuni in ah kilungsim neihna, thangpaihna, hehna, kitot kiselna, kigensiatna, mate, lungsim hoih lo khempeuh paikhia ni. Amen. Tua hi leh bangci, Kha Siangtho in ah mun hong luah thei ding hi. Kha Siangtho meikuang in ah eite hong nawk kik thei ding hi. Amen. Tua khit takteh bangci, tua bangin ah Kha Siangtho dahsak lo bek tham lo in ah Kha sungah kalsuan ding hi hang. Amen. Galatia lian 5 neu 16 ah simkhawm ni. Ken kong cih in ah Kha sungah na gamta un. Tua hi leh ci le sa lunggulhna na zui kei ding uh hi. Khut beng ziahziah ni. Hih tengah Kha Siangtho meikuang mitsak lo ding. Tua khit takteh Kha Siangtho dahsak lo ding. Tua khit takteh dahsak lo bek tham lo a Kha sungah kalsuan ding ci hi. Kha sungah nungta ding, kalsuan ding. Tua hi leh bangci, ci le sa lunggulhna bangci na zui kei ding uh hi. Tuni in ah Kha sungah, mate, Topa i hong lamlahna, Topa i kammal, Topa i hong makaihna, Topa tawh kizom a i kalsuan a ahih leh ci le sa lunggulhna zui lo ding hi hang. Amen. Tuni in ah Kha Siangtho huihpi in ah i mimal kim nuntakna hong, Kha Siangtho piangthak mi khin mite, Kha Siangtho nei khin mi, piangthak mi khin mite zong Kha Siangtho a dahsak lo ciat, Kha Siangtho a kem siam, Kha Siangtho a kimakaihsak siam, ama sungah kalsuan kim ciat dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Kha sungah kalsuanna i cih ciangin ah bang hi ding hiam? Kha sungah kalsuanna i cih tak ciangin ah nisim i nuntakna ah bang dan hi ding? Topa tawh, mate, na khensatna na hih khempeuh ah Jesu in, Jesu hi leh tua ka hih ding, Jesu in hi leh bang dan a a hih tam maw ci-a na lungngaihna, Pasian na phawk tawntungna pen maw, kha tawh a kimakaih, Jesu i makaih kha tawh kimakaih nuntakna hi e. Amen. Jesu in a tawh cih ding sam hang ken hi cing na cih le pen ci le sa makaihna hi ta ding hi. Amen. Tuni in ah kha meikuang thupi hi, ute naute. Mitsak lo ding hi hang. Amen. A mit dekdek mate, lumsuah mut khawng a kisap le mut kik ding, sem kik ding hi hang. Amen. Bang hiam cih leh Topan eite hong zang nuam hi. Kha tawh, kha tha tawh kuang velvel a tai dinga Topan hong deih hi. Ama kha sungah a kalsuan ding hong deih hi. Tuni in ah pawlpi bup mate mimal khat ciat Pentecost i vangliatna a thu a thei bek hi lo a, a nuntakpih a mate Kha Siangtho hong kibuak khin ahih manin ah tuni in ah Kha Siangtho hong kibuakna, Kha Siangtho hong kibuakna i hamphatna, a vangliatnate zatsiam ding hi hang. Topa in ah Kha Siangtho a kimakaihsak mimal kim khat ciat dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Amen. I vekpi in ah dingto in ah hong khel aw cih, worship te hong kahto in ah hong khel aw cih sakhawm in ah thungetna tawh i hun khempeuh a mansak hi ni. I nuntakna ah Pasian i muh zawh nang, i nai muh zawh nang mate, Pasian tawh i kinai semsem nang, ama sungah i kalsuan semsem nang Kha Siangtho tha a tawntungah kisam hi hang. Amen. Nang kong nai muh zawh nang ka mit hong honsak in. Na aw ka zak tel nang, nang kiang hong naisak in. Kong tel zawh sem nuam hi. Na lungsim kong tel nang, na lungsim kong tel nang, ka lungtang hong lawng aw. Ka lungtang hong lawng aw, tungman bang ka nunna, tungman bang ka nunna, belsek siampa khut sung ka vekpi-in kong ap hi. Kha Siangtho nisim hong khel aw, na deih bang, na deih bangbangin hong zang in. To Jesu, To Jesu lim le mel ka sut zawh sem nang, nisimin hong makaih aw. Na lungsim kong tel nang, na lungsim kong tel nang, ka lungtang hong lawng aw. Ka lungtang hong lawng aw, tungman bang ka nunna, tungman bang ka nunna, belsek siampa khut sung ka vekpi-in kong ap hi. Kha Siangtho nisim hong khel aw, na deih bangbangin hong zang in. To Jesu lim le mel lungsim hong khel lo. Na deih bangbangin hong zang in. To Jesu lim le mel ka sut zawh semna nisimin keimah kai uh. Topa, tuni-in ah nangma Kha Siangtho a beisa kum 2000 lai-in ah nangmah Tapa na kahtoh khit ciangin ah nangma Kha Siangtho nong buak manin ah lungdam kong ko uh hi. Nangmah kong neih uh a kipan kote sungah nong ciamteh a nong tenden manin zong Topa lungdam kong ko uh hi. Tuni-in ah nangma tendenna a ngah, nangmah hong tel a a piangthak thum mi mimal khat ciat tungah Topa, nangma Kha sungah a kalsuan mimal khat ciat hong sak ta in. Topa Pasian aw, nangma nong piak Topa meikuangte Topa daisak het lo-in ah nangma Kha tha tawh kimakaihna tate hong sak ta in. Topa Pasian, nangmah kong dahsak khakna uh, kote i kampauna pan, kote i lungsim pan na Kha Siangtho ka dahsak khakna uh khempeuh tuni-in ah a thakin ah Topa Pasian mawhmaina hong pia in. Nangmah hong lungkimsak a, nangmah tawh tonkhawm a Topa, nangmah i nasepna a lamdangte hih khanlawhna, nangmah i Kha Siangtho kibuakna ah 120-te in ah kicontrol thei lo-in ah nangma sep lamdangte, pau namdang tuamtuam tawh a genkhiat ziahziah mah bangin ah hih tengah thu-um mite Topa, nangmah adingin ah thuk zaw zai zaw nong zang semsem ta in. Amen. Ka daihna khempeuh a dai dide paisuak lo a, nangma sepsa thu khempeuh Topa, ka nasepna uh ah, ka hawh ka ciahna uh ah a kizelsak semsem, hangsan takah a gen semsem na tate hong sak ta in. Nangma hangsanna, nangma piak vangliatna tuni-in ah a thakin ah thu-um mimal khat ciat tungah hong guan semsem ta in. Tuni nangma hoihnate a thak nong muhsak manin ah lungdamin, tuni-in ah nangma Kha Siangtho tha, Pentecost vangliatna tawh hih a hong kikhawm mimal khat ciat a thakin ah nong dim a, nong makaih tawntung ding lunggulh in Jesu min suang thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Pa thupha.